Сшәыҳәоит, шәанцәажәо мыцхәы сышәмырҽхәан, иҳәеит Сократ Раҷ-иԥа ауаажәларратә палата аилатәара иалагаанӡа. Ииашангьы, Сократ Џьынџьал ахӡыргара иашьҭам, иԥсҭазаара зегьы Аԥсны алахьынҵа иазызкыз уаҩуп. Иара Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба дарӷьажәҩан дивагылан. Акыр шықәсқәа Жәлар Реизара апарламент ахантәаҩыс дыҟан, аус иухьан аԥыза-министрс, адәныҟатәи аусқәа рминистрс. Иахьа игәырӷьара мшуп. Шәа ижәдыруеит, Сократ Раҷ-иԥа Џьынџьал, ауаажәларратә палата ҳаиҳабы, алахәыла, ауаажәларратәи аполитикатәи аусзуҩ, 85 шықәса ихыҵит. Ари игәырӷьароуп ҳа ҳзыҳәангьы, аԥсуа жәлар рзыҳәангьы, абырсҟатәи аамҭа иара аԥсуа жәлар рмилаҭ қәԥара дшаҿыз, иахьагьы даҿуп, убри аҟнытә изеиӷьаҳшьап ақәҿиареи аманшәалареи ашықәс нҵыра дуи. Сократ Раҷ-иԥа раԥхьа Тҟәарчалтәи агазеҭ аредактор хадас аус иуан. Иара Аԥсны Жәлар Реизара ахьтәы парламент ҳәа ззырҳәоз актәи ааԥхьара адепутатс дыҟан. Усҟан ауп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз. Убри аҽны инаркны ауаажәларратәи аполитикатәи усқәа инапы рылакын. Изныкымкәа Владислав Григори-иԥеи иареи аибашьра аанкыларазы жәларбжьаратәи аицәажәарақәа рхы рыладырхәхьан. Владислав Арӡынба Сократ Раҷ-иԥа игәра ахьигоз анаҩсгьы, абаагәара еиԥш диқәгәыӷуан. Избанзар, иара идырра ҵаулеи иԥсҭазааратә ԥышәеи рыгәра игон Аԥсны актәи ахада. Сократ Раҷ-иԥа ииубилеи идиныҳәаларц ауаажәларратә палата ашҟа дымҩахыҵит Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба. Аиубилиар агәаларшәагатә ҳамҭа анииҭа анаҩс иазгәеиҭеит Сократ Џьынџьал иԥышәеи иҟәышреи ишрықәныҟәо апарламент аҟны. Иҳәеит адепутатцәа зегьы аиубилиар ишидныҳәало. Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Фазлыбеи Аҩӡба, аибашьра аветеран, Сократ Раҷ-иԥа изеиӷьишьеит зегь раԥхьа иргыланы агәабзиара. Агәабзиара, агәамч, ақәра ԥшӡа иҵегь ианышәҵо, аԥсҭазаараҿы аџьабаа ҳауаажәлар рзын ижәбахьоу шәаԥхьаҟа ибзабаан ишәԥыло аамҭа бзиа Анцәа шәықәыхшоуп. Шәаҳдыруеит, шәџьабаа даараӡа акраҵанакуеит, зегь рыла шәманшәалахо Анцәа шәҟаиҵааит. Ауаажәларратә палата аилатәараҿы Сократ Џьынџьал игәалаиршәаз ахҭысқәа рацәоуп. Урҭ зегьы аиааира ашьҭахь Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра аиура азҵаарақәа рыӡбара иазкын. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.